Wel, wedi clywed amdan cyfle trwy bobl yn gwaith yn barod. Ac o'n i'n meddwl sef o'n well iddi fynd gael hyfforddiant trwy cyfle yn lle fynd trwy'r Rondo ei hun. Swn i'n gael mynd lawr, wedi clywed bod swn i'n gallu mynd lawr i Gaerdydd. Mi ydyn ni'n mynd lawr i Gaerdydd i weithio efo'r BBC am fus. O'n i'n meddwl swn i'n gael hyfforddiant lot gwell trwy cyfle yn lle trio ffindio rhywbeth o hyn lle. Qualified boom swing o gobeithio. Tyfu fel person ac gallu gweithio mewn tîm lot gwell na mi fedra i wan, mae'n siŵr. Sio'n gwahanol, gobeithio.